Te doy, Claudia, estos versos porque tú eres su dueña. Los he escrito sencillos para que tú los entiendas. Son para ti solamente. Pero si a ti no te interesan, un día se divulgarán tal vez por toda Hispanoamérica. Y si al amor que los dictó tú también lo desprecias, otras soñarán con este amor que no fue para ellas. Y tal vez verás, Claudia, que estos poemas, escritos para conquistarte a ti, despiertan en otras parejas enamoradas que los lean los besos que en ti no despertó el poeta. Cuídate, Claudia, cuando estés conmigo, porque el gesto más leve, cualquier palabra, un suspiro de Claudia al menor descuido, tal vez un día lo examinen eruditos y este baile de Claudia se recuerde por siglos. Claudia, ya te lo aviso, de estos cines, Claudia, de estas fiestas, de estas carreras de caballos, no quedará nada para la posteridad, sino los versos de Ernesto Cardenal para Claudia, si acaso. Y el nombre de Claudia que yo puse en esos versos, y los de mis rivales, si es que yo decido rescatarlos del olvido, y los incluyo también en mis versos para ridiculizarlos. Esta será mi venganza, que un día llegue a tus manos el libro de un poeta famoso y leas estas líneas que el autor escribió para ti y tú no lo sepas. Me contaron que estabas enamorado de otro y entonces me fui a mi cuarto y escribí ese artículo contra el gobierno por el que estoy preso. Yo he repartido papeletas clandestinas, gritado ¡viva la libertad! En plena calle, desafiando a los guardias armados. Yo participé en la rebelión de abril, pero palidezco cuando paso por tu casa y tu sola mirada me hace temblar. Al perderte yo a ti, tú y yo hemos perdido. Yo porque tú eras lo que yo más amaba, y tú porque yo era el que te amaba más. Pero de nosotros dos, tú pierdes más que yo, porque yo podré amar a otras como te amaba a ti, pero a ti no te amarán como te amaba yo. Ayer te vi en la calle, Claudia, y te vi tan bella, Claudia, que... ¿cómo te explico qué bella te vi? Ni tú, Claudia, te puedes ver tan bella, ni imaginar que pueda ser tan bella para mí. Y tan bella te vi, que me parece que ninguna mujer es más bella que tú, ni ningún enamorado ve ninguna mujer tan bella, Claudia, que como yo te veo a ti, y ni tú misma, Claudia, eres quizá tan bella, porque no puede ser real tanta belleza. Que como yo te vi de bella ayer en la calle, o como hoy me parece,
Claudia, que te vi. Hay un lugar junto a la laguna de Tizcapa, un banco debajo de un árbol de quelite que tú conoces. Aquella a quien escribo estos versos sabrá que son para ella. Y tú recuerdas aquel banco y aquel quelite, la luna reflejada en la laguna de Tizcapa, las luces del palacio del dictador, las ranas cantando abajo en la laguna. Todavía está aquel árbol de quelite. Todavía brillan las mismas luces. En la laguna de Tizcapa se refleja la luna. Pero aquel banco esta noche estará vacío, o con otra pareja que no somos nosotros. Ileana, la galaxia de Andrómeda, a 700.000 años luz, que se puede mirar a simple vista en una noche clara, está más cerca que tú. Otros ojos solitarios estarán mirándome desde Andrómeda. En la noche de ellos, yo a ti no te veo. Ileana, la distancia es tiempo y el tiempo vuela. A 200 millones de millas por hora el universo se está expandiendo hacia la nada. Y tú estás lejos de mí a millones de años.